Ya, untuk tempat-tempat yang telah disediakan, mohon supaya para undangan kami yang berbahagia untuk bisa mengisinya. Ya, karena prosesi ibadah kita hari ini akan segera kita mulai tepat pukul 8 lewat sedikit saja. Ya. Untuk itu kami undang jemaat yang berbahagia untuk berdiri. Selamat minggu maka mga kainang. Adong manang napiga hal na naing si ingotota sa liling ibadah ta sa darion. Asaboy di bagasan hahomon jalaboy gabi makorhon las niroha ibadah manang parminggota sa darion. Naparjolo akka mga kainang molo tung gajang-gajang petikitan no jong-jong isaran ni namang manopoti dosa tergajang don no kita jong-jong tataw ko majolo sa halion at tergumajang jong-jong unang torhudul hita asaboy uli ulota napaduahon molo di dok manortor hita sa luhut na rap mahita manortor di bangkut tabe taangka matortor taon tang nalaw masiparekela kita alay law mamuji do pasang apod debatado hita sa leleng ibadah ta sa darion molo tungadong penamarpakurangi dia kapanortor na tujolo non holan na
memanduhi ta doi una pola songon na mekel erge tahilala mola dong penon hurang pas urdot nai ala memang naung matua marsiajar maul do diingot asabo isa urdot do donganna sabar makama ngakainang tajalo masongo dia ibadahi di bagasan lasni roha namangi hutak kama ngakainang saboi-boinan yan molo tung tabuad dong masker tong mal masker hita di ngarat tabe alay molo sutabuan buhabenon asa tetap terjaga protokol kesehatan ala tung sopit do ngarat tahun jadi tung rapat do parhudulta imara si pasahaton nami asa ta mulai alani masuk mahita tu nama mulai ibadah ta Namar pungudo hita ruas ni Huria HKBP Makassaron marlas ni roha jala marolopolop makalason dengan bahasa ni debata terlumubi marpesta marhite ibadah bernuansa budaya Batak Sedarion ibana do mual ni pasu-pasu do tangoluan nuaeng pepatari dahonota ma parsobaota pani dangiota dohot las ni rohatta di pasu-pasu ni jahoba nau tajalo marhite budaya habata hotai atong amang pargual pargoci nunga jongjok kami nuaeng dison marpungu suder was ni Huria HKBP Makassaro dohot undangan nami alani pabotohom matua mata debata marhite na alu-aluhom ma damang tujolo ni amata debata namanopa langit dohotan on dohot nasa isina ima debata jahoban na hutadahami di bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus Laos alu-aluhot damang matu Tuhan Yesus Kristus anak ni debatan nasa sadai napaluahon hita siya dosa dot hamatean marhite mudarna nabadiai Laos alu-aluhot damang matu todi porbadia naruar sian amai dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus napajongjong Huria nabadiai mauliate manunga dia luluhot damang tu debata ama dohot tu anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu todi porbadia ope tinapul bulung bira ditorun ni si torop nunga punguhami dison Maria iya huhut marolopolop atau ngamang pargual pargoci ulamang na nuaing baydam nga magodang mula-mula alamar mula do saluhut na marhite debata na manopa langit dohotan on asa manortor hami lao mamulay las ni rohanami di Parminggo Sedarion ala ni sudedo hita manortor mula-mula sahat tugod dang soba-soba akamang akainang baydamang ma amang Sadarion tumtamado hita saluhut na ruas ni Huriata HKBP Makassaro madok mauliate tu debata
Di saluhut padongan niyon do pangaramot yon na di sude pardalanan ni nguluta dohot pardalanan ni huriata. Di loas do huriana patupa pesta rohani na mardomu tu tahun kesehatian. Tungso tarasa pita do balgani holong ni rohani debata di bagasan nguluta. Jala tungso hasuhata do dengan nibasana nong tajalube di ganup marsada-sada hita. Nuaing marpungu do hita di ngananon patupahon parmingguon. Mamuji do makalason pasu-pasu ni debatana tajalo di bagasan nguluta. Di dok hata ni debata. Puji hamu maibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu maibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu majahoba mardongan tali sajak dohot panortoron na marliat. Puji hamu maibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu maibana mardongan ogung panggora. Puji hamu maibana mardongan ogung panonggahi. Alani amang pargual pargoci. Oh lama. Nuaing bedamang magodang soba-soba. Asa jolo marsoba hami tu jolo di debatana manopalangi do tanon. Do tu anak na Tuhan Yesus Kristus nang mati humokop pita. Jala mulak mangolu. Do to di porbadian na mga lehon hasisani dosa. Na mga lehon las ni roha dohot ngolu na baru. Naso rasuday bay damang ma tortor sobay. Gabi mama. Hudul majolo hita satok kesude. Mari di mahita sin nomor 725 ayat sada los mulak ma hita tudulat takamang. Amin haleluya sigom langitan on rori isina amin haleluya detahita marsindang tujarana amin haleluya nasokal jana badia do Jehova amin haleluya
Dehon amin haleluya Las contoh mahita sa lupa. Dehon amin haleluya Dehon amin haleluya Dehon amin haleluya Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Parangihon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamu majahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamuna tu jolona marhite olop-olop. Haleluya. Haleluya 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di Banua Gijang. Sa itogu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi. Asa olo hami manangihon dohot majalo hatam. Say pahot mahatam di bagasa rohanami. Asalam ibaru jala badia rohanami. Say urupi mahami. Asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hanguluan na saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Tapuji Tuhata sian ede nomor 525 ayat 2. Puji Jehovah Devatata Amin haleluya Parasiro Bana Mundo Ibana Amin haleluya Ta ende Omago Arni Devatata Amin haleluya Alani Dekati Basana Natukita Amin haleluya Didok hata ni upama, tinalik bulung si hupi, pinarsaung bulung si ala. Sotung sumolsol di pudi, dada si paingot na soada. Tangyok kamu mapati ni debata di minggu pasiahod dung trinitatison, ima na tarsurat di patik palimahon sahatu patik na pasapuluhon. Matik palimahon. Iko pasangaw pemudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolo di tano na nilehon ni Jehovah de Batam diho. Pati pawanopon unak ko mamuno. Pati papituhon unak ko mangalakuk. Pati pawaluhon unak ko manako. Pati pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma. Pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patik naik. Saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tepati. Amin. Saya Tapuji Tuhan ta marede hita siap buku de nomor 525 ayat 3.
Tulian itu hata di bagasan rohana hohom tatopoti madosata nagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ngale Tuhan nami jala debata nami di papatar hodo huasom marhite akana tinopam di sari hokodo ngulu nami asa mangulu hami jala dile hokodo nariko di ngulu nami alai jok do di pardalanan ni ngulu nami lupa hami di akka asini roham jok madabu hami tu sikap ni ngulu naholan makarikoton hinatonggi ni ngulu parsatokinan marleba-leba marparsuasehon tiki doho na mangului hisap-hisap ni daging nami ngulu na somar pakirimon ngulu na di bagasan biar dohot lomos ni roha alani Tuhan asi maroham di hami asa unang lalap hami dililiani portibion alai ajari mahami asa marsihohot di hatam hot marpakirimon tuho Ale Tuhan di bata pargugo na suhatu dosan para sirohan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halap pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jala mangangguk kod dosa nami matcay jot huarsahi hami homar hite-hite pikira dohot hata dohot pabahenan nami naroay dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ati-ate nami dohot nasa tol dinami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami hubai kami dibaheni tamado rimasammu jala uhumamu hami tuhamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na gudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhuna sayurupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni goarmu na badiai ale Tuhan say asi maroham di hami halak na dangolon ato ngamang parbual pargoci naing adukonon nami matuadopan ni debata nasa dosa nami dohot pangalasyon nami na godangi bedamang ma godang adungi
Labigema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahay tu hita hobar tu aka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama bina aka anakna. Asini rohani Jehovah tu aka na makabiari ibana. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amen. Atong amang pargual pargoci. Para siroha do debata narade imana manangihon adung nami. Jalanunga hujalo hami baga-baga hasesaan ni dosai. Asa hutor-torhok kami las ni rohanami. Baik damang magodang lialiati. Asa mga liat hami paboa las ni rohanami. Gade mama.
Hudul Mahamuna. Kabuji matuhata sian buku ede nomor 710 sia ayat sada dohot ayat napa dua hot. Tabigema hata ni debata turput di hari Minggu pasia hodung Trinitatis imana tersurat di Pesalmen 82 ayat sada sahatu ayat 8. Tidang do debata di bagasan luhutan ni debata medabu uhum do ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Sadia lelengodo pagedo muna uhum. Jala di kanan muna akka parjahati. Patikos hamu ma uhum tuna metmet doho tuna sopot somarama. Odihon hamu mana dangol dohot na pogos. Halua hamu ma na metmet dohot na pogos. Siantangan ni akka parjahat ma palua hamu na sida. Dang manada nasida, jaladang olo nasida parohaon. Sayu mardalani di haholomon do nasida. Jadi, rebe-rebe masude akka ojahan di tanoon. Ianggo au, nunga pula hudok nian, akka debata dohamu, jala anak ni nasut tim nimbul do, hamu sudena. Alai atik pesongoni mate dohamu sojol mahian jala tinggang dohamu sogot songon raja na asing sada. Hehe maho ale debata say uhum matanoon ay guru di ho nian do akka parbegu sudena. Ido sahakna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tapuji matuhata sian buku de nomor 510 sia ayat sada. Sama di debata. Di minggu sadarion tapatu pado parmingguon bernuansa budaya Batak
Nagabi bahagian ni kegiatan tahun kesehatian ni Huriata HKBP Makassar. Songon hata ni debata di sada Korin pitu ayat 17 namadog. Atong ganuk mamar pangalaho songon na sinagihon ni Tuhan itu ibana. Songon uju na di jauh debata ibana. Laos ido huaturhon di saluhut huriai. Siani di pabotohod do tuhita asa tong ma ta argahon. Jala tadalaton akka adat dohot budaya na denggani. Songon uju na tarjou hita gabesi ihuton Kristus. Ala si lehon-lehon ni debatado adat dohot budaya. Naing takas patuduhonota pabua nasaroha sa pikiran hita di bagasan Kristus. Di huria nang di bagas tabe marhite budaya Batak na nilehon ni debata tuhitaon. Mauliate mari Tuhan debata marhite haroro ni sebuah berita nauli tu tano Batak. Asa gabi manada jala porsea hita tu Tuhan Yesus Kristus si baluai. Nang penong marserak halak Batak si huton Kristus diliak portibion. Tung takas do idaota nato tong do saroha sa pikira kita halak Batak majujung haporseaon tu Tuhan Yesus Kristus dohot budaya. Jalos ido nang tahanguluhon jalah tahati dako di luak Makassaron. Nang pedao hita siap bona pasogit tok tong do tapatuduhon hasadaon ni roha nasaroha sa pikira kita halak Batak di bagasan Kristus. Marhiti hajong-jongan ni Huriata HKBP Makassaron. Atong tahanguluhom mahata ni debata na tarsurat di Jeremia 20 ayat 7. Rikoti hamu mahuhut hasonangan ni huta habuang muna na hubaheni. Jala tangyakon hamu nasida tu Jehovah. Ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Asima roham ale Tuhan batau mahami gabi sibuan pasu-pasu hami di luaton. Patuduhonot tamatutu halak Kristen Batak sibuan pasu-pasu hita di Makassaron nang di bangsota Indonesia. Tatangyak mato tong inganata di Makassaron songoni nang pamaretata namang gonggomi di son. Asa dilehot debata di nasidagogo bisuk dohot hatauon maka jongjokon hasitongan hadameon toleransi beragama dohot hamajuon. Alai dada holan manangyakon uhut mahita patuduhod diri songon halak Kristen Batak na uduk di uhum dohot aturan songon na disuarahon ni hata ni debata tu hita di Rom 10 ayat sada uduk ma ganuk di panggonggomi na marsahala ay dangadong sahalana ia sosian debatado mangaturhon nasida. Asima roham dihami ale Tuhan patau mahami gabi ruas di hurian na uduk di huhum dohot ruas na dinggan marsaor di masyarakat. Atong amang pargual pargoci tung takas do kuhalasok kami di tahun kesehatianon majuhami asa di bagasan parsaoran na dinggan asa tung hadameo di hami sian asini rohani debata marnida hasadaon nami pabua si sada roha si sada pikiran si sada tujuan bedamang magodang parsaoran manang godang si bademane los jongjong mahita saluhutna.
Di tahun hasadaon ni roha manang di tahun kesehatian di tahun 2022 on. Dihirim do lam tutakasna patuduhonota hasadaon ni roha di huria keluarga ng parsaurata. Kurang lebih 2 tahun kita menghadapi hamaolon alani pandemi COVID-10 sia na membatasi parsaurata. Dohok ragam hamaolon na taadopi siala pandemi na masai. Nuaing patuduhonot tama paboa dang adong naboy manirang hasadota halak na porsia di Tuhan Yesus. Songon hata ni debata na tersurat di Rom 8 ayat 35 dohok 38. Dia manira kita sian holong ni rohani Kristus hapor suhod do manang hagugutan, manang pangaleleon, manang haraparon, manang parsay maraon, manang mara, manang podang pe, ay gumosdo di tiok rohaku, dang tarbain sirang hita sian holong ni rohani debata, na di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Ale Tuhan, asih maroham, batau mahami makangulun hasadaun ni roha, asa jupang dihami huriami, ngulu nasaroha sa pikiran di bagasan koarmu. Laho maparbohali hita ruas ni huria HKBP Makassar makanguluhon hasadaun ni roha. Tapatu padoragam kegiatan marhite ibadah perlombaan pembekalan dohot seminar. Saluhut na dipatupa asalam tubuh di hita parsaoran. Holong dohot kerjasama na denggan di tonga-tonga ni huria nang di keluarga. Asa songon hata ni debatana tersurat di Heber 10 ayat 20 sada. Ibana patauhon hamu dinasa ulaon na denggan. Mangulahon lomo ni rohana ay dipatupa do di bagasan hamu na tau lomo ni rohana marhite-hite Jesus Kristus. Asima roham ale Tuhan, patau mahami gabi ruas ni huria, naringgas marparsauran di tonga-tonga ni huria. Atong amang pargual pargoci. Olo amang. Tung takas do di halasok kami di tahun kesehatianon. Majauhami asa di bagasan sisada roha, sisada pikiran, sisada tujuan. Medamang magodang parsaoran manang godang saudara. Abe mamang.
marhite di tahun hasadaun ni roha manang tahun kesehatian, dada dijauhi taholan patuduhon hasadaun ni parsauran, alay naing matakas patuduhon ta parbue ni parsauran adeng gani, marhite na patuduhon solidaritas dohot kepedulian tu akan nahurangan, songon tiruan na nilehon ni Tuhan Yesus tuhita, asa tirot tama gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai. Di tahun hasadaun ni rohaon takasma naing parsidohot hita sude ruas ni huria. Di bagasan hasadaun ni roha mendukung dohot manang yakon sude program ni huriata bahe sangap dituhani. Asa di bagasan hasadaun mahita mamikiri dohot narap manupahi sude akan narikot di huriat tahun. Godang nadenggan nong tapatupa di huriat tahun. Alai godang dope na ikon si hobasata. Asa tulam denggan na huriata. Alani naing majupang dihita hasadaun ni roha. Parhalado dohot ruas ni huria songon tema di tahun hasadaun ni roha. Sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Marede mahita siap bukit de nomor 510 sia ayat 2. Yesus Tuhani nang sat manuano di bahen amanang inabatagi ika sude naik marade nang dileleda aposana di debata tahatidak koma hapor siaw tay songon na hinatindak ko ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rakma hita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangi dohot ano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tindubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian tondi parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuwa tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patuduhon na manay tu surgo laus kundul di siamun ni dibata Jehovah amanay pargogo na suhatu dosani di simay bahana paima mula sogot tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sana huria nabadia huria atau panyala Kristen akka nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sogot daging halak nong mate doho dihangoluan na sora suda amen. Tabigima titing ni huriata di bagasa minggon Tabigema tikting di bagasan minggu na parjolo topik minggu Polin mengikut Yesus, mengikut Yesus secara total. Nama minggu kita hari ini minggu ke-9 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Dewan Diakonia Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan A persembahan pada hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 kita menghantarkan persembahan ke depan altar dalam rangka Pesta Huria atau Rohani HKBP Makassar. B. Program Kerja Huria dan Anggaran 2022. Sesuai program kerja Huria tentang pelean bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelean bulanan dan dimohon untuk mengisi di kartu pelean bulanan yang sudah disediakan melalui sintua wilayah masing-masing.
Pelayanan A. Ibadah kebaktian di wilayah Galilea pada hari tanggal Selasa 16 Agustus 2022 di rumah keluarga RC Pahutar Inang CD Boru Tambunan bertempat di gedung Sekolah Minggu HKBP Makassar, masuk pukul 19.30 WITA. Pengumuman wajib mematuhi protokol kesehatan sehubungan dengan pandemi virus COVID-19 dihimbau kita tetap melakukan protokol kesehatan terlebih di dalam pesta kita hari ini. A2 Pesta Huria Rohani HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Hari ini Minggu tanggal 14 Agustus 2022 adalah Pesta Huria, Pesta Rohani HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Kita akan menghantarkan persembahan ke depan altar dalam bentuk amplop. Ibadah bahasa Batak dan bahasa Indonesia disatukan di Sopo Talenta. Setelah ibadah dilanjutkan dengan acara pesta ataupun perayaan, marilah kita mengikutinya dengan penuh sukacita. A3 Tok-Tok Ripe Perbaikan Atap dan Plafon Gereja Bolon. Sesuai hasil rapat Parhalado tanggal 9 Juli 2022, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon gereja bahasa Batak memerlukan biaya 350 juta rupiah dan dana akan dipakai untuk perbaikan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber: Tok-Tok Ripe Jemaat, sumbangan eksternal dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung dalam perbaikan atap dan plafon tersebut. Adapun Tok-Tok Ripe yang disepakati Parhalado adalah minimal Rp500.000 per keluarga. A4 Penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja Seksi Pendidikan tahun 2022, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9 ke atas, dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester 3,5 semester genap 2021-2022 maksimum sarjana kepada siswa-siswi mahasiswa supaya memberikan fotokopi rapot ataupun ijazah. Jika belum ada asli boleh SKHU ataupun fotokopi IP sementara dalam bentuk hard copy. Tidak menerima kiriman file via WA ataupun email. Dan diserahkan kepada Seksi Pendidikan atau Sekretaris Huria selambat-lambatnya hari ini, hari Minggu 14 Agustus 2022. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Kamis 17 Agustus 2022. Nama dalam sertifikat akan dicetak sesuai dalam rapot ataupun ijazah, dan bagi setiap jemaat yang menerima penghargaan dimohon untuk hadir tanggal 17 Agustus 2022. A5 Acara Perayaan HUT Kemerdekaan RI ke-77 hari Rabu tanggal 17 Agustus 2022 adalah hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Gereja HKBP akan mensyukuri dengan melaksanakan upacara pengibaran bendera yang akan diikuti oleh seluruh jemaat. Dilanjutkan dengan pembagian penghargaan bagi anak-anak jemaat yang berprestasi. Diadakan kegiatan olahraga dan acara hiburan. Upacara dimulai pada pukul 10.30 WITA. Diharapkan kepada peserta upacara 15 menit sebelum dimulai sudah berada di lapangan upacara, berpakaian nuansa merah atau putih dan memakai ulos ketika melangsungkan upacara di Sopo Talenta. A6 Pengganti pengurus NHKBP antar waktu. Pada hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022, Ketua Dewan Koinonia mengundang seluruh NHKBP untuk mengadakan pertemuan mulai pukul 18.00 WITA dengan acara pemilihan ketua dan bendahara NHKBP yang baru atau pengganti antar waktu. B. Jemaat yang sakit.
Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Kedua, Nyonya Sintua B. Banjarnahor CG Boru Manulang. Ketiga, Inang Parulian Boru Pasaribu. Keempat, Nyonya CJ Sipayung E. Boru Napitupulu. Kelima, Sintua Dr. Andus M. Sinaga MBA. Keenam, Nyonya Sintua G. Manurung M. Boru Sinurat. Ketujuh, Sintua PRM Sinaga. Kedelapan, Amang Aha Manurung. Kesembilan, Nyonya W. Manurung KR Boru Pasaribu. Kesepuluh, Nyonya Sitanggang N. Boru Huta Barat. Kesebelas, Nyonya Sintua Kagultom CH Boru Pardede. Kedua-belas, Nyonya M. Silitonga F. Boru Samosir. Ke-13, Nyonya Sintua T. Saragi N. Boru Panjaitan. Ke-14, Nyonya Sintua G. Simatupang D. Boru Siregar. Ke-15, Amang Insinyur M. Simatupang. Ke-16, Nyonya R. Simanjuntak R. Boru Sinurat. Ke-17, Nyonya OHT Aritonang AF Boru Huta Barat. Ke-18, Gilbert Nugraha Silaban. 19, Nyonya Sintua Dr. Andus Tapubolon N. Boru Siahaan. Ke-20, Amang BP Sinaga. Ke-21, Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Ke-22, Nyonya TP Sigalingging Boru Silaban. Ke-23, Amang Saud Napitupulu. Ke-24, Nyonya Sintua M. Sinaga R. Boru Bukit. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar kiranya memberitahukan kepada sekretaris gereja, kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan dari tanggal 15 sampai dengan 21 Agustus 2022, adapun ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa sebanyak 13 orang, ulang tahun kelahiran sebanyak anak sekolah minggu sebanyak 1 orang, ulang tahun pernikahan sebanyak 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja dapat kita lihat di dalam warta kita masing-masing, dan warta keuangan pemasukan dan pengeluaran dan jadwal kegiatan di dalam minggu ini. Kami mohon untuk warta jemaatnya dapat dibawa kembali sebagai acuan pelayanan bagi kita di dalam 1 minggu ini. Demikianlah warta jemaat kita pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata sian buku de nomor 650 onom jalalos di soma tapasahat peliata. Amor,
jongjong mahita saluhu na ruas ni huria. Amang pargual pargoci nung hubasahat hami pilihan nami tuadopan ni debata naing tortor honon nami ma laho pasahaton tuadopan ni debata medamang ma godang laho pasahato piliani.
saluhutna. Martang Yang Mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amin. Horas maka mga kenang. Salinari horas madita saluhutna. Hata ni debatana na taripar di hita di ulup-ulup do dilas ni rohata. Di ibadah minggu na tapatupa sadarion sekaligus bernuansa budaya Batak. Naing manugihok kita sude ruas ni huria do sude hitan waing naliak naloloon lam takas makanguluhon hasadaw ni borhat sian hata ni debata dohot sian budaya naung tahanguluhon jala tapai hutihut sian aka natuatuata. Budaya sangat mengikat, bahkan sangat berperan di ngolu, di haporseaon, bahkan di parsaoran ni halak Batak. Ido nuaing nanaing lam takas patari dahonota marhite mingguta sadarion. Hata ni debatan nanaing marsaringar dihita di las ni roha do diolopolopta. Di minggu sadarion, minggu pasiyahon dung Trinitatis, tersurat sian Lukas 12, mamuka sian ayat 40 sia, sahatu ayat 52, hujahama di tongat-tongat. Narodo au mandanggurhon api tutanoon, dihasi holi nasarohakudo anggiat haru galak nian. Alai dihorhodo tu ahu paridion, alai didihonok kodo tu ahu paridion. Jala mace bobos dorohaku saleleng sotulus dopei. Nadiri purohamudo nalaho mangaleho dame au tu atas tanoon ubain naro datung hudok madihamu pani rango dotahe ayo latnion mamaralo 5 halak di sada jabu natolu maralohon na 2 jala na 2 maralohon na tolu. Maralo maama tu anak na itu amana. Ina tu boruna, boru itu inana. Sima tu aboru tu parumain na, parumain tu na boruna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Lukas 12 ayat 49 sampai 52. Aku datang untuk melemparkan api ke bumi dan betapa aku harapkan api itu telah menyala. Aku harus menerima baptisan dan betapakah susahnya hatiku sebelum hal itu berlangsung. Kamu menyangka bahwa aku datang untuk membawa damai di atas bumi. Bukan,
Kataku kepadamu, bukan damai, melainkan pertentangan. Karena mulai dari sekarang akan ada pertentangan antara 5 orang di dalam satu rumah, 3 melawan 2, dan 2 melawan 3. Mereka akan saling bertentangan. Ayah melawan anaknya laki-laki, dan anak laki-laki melawan ayahnya. Ibu melawan anaknya perempuan, dan anak perempuan melawan ibunya. Ibu mertua melawan menantunya perempuan, dan menantu perempuan melawan ibu mertuanya. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Kristus Yesus, setelah kita membaca firman hari ini, tentu kita akan dikejutkan dengan bahasa bahwa saya datang untuk melemparkan api, dan saya akan datang untuk membawa pertentangan. Kedua kata tersebut, melemparkan api dan membawa pertentangan, hal yang sangat-sangat dikeji oleh manusia. Karena api sangat membahayakan hidup manusia, seperti banyak pengalaman yang kita lihat melalui kebakaran-kebakaran, dan juga pertentangan sangat ditentang, apalagi persaudaraan, apalagi tahun kesehatan, apalagi orang yang menginginkan kedamaian di dalam hidupnya. Tetapi Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, konteks yang mau dikatakan Yesus, konteks yang mau diajarkan Yesus, bahwa Dia akan melemparkan api, itu bukan untuk membahayakan kita umat percaya, bukan untuk membahayakan pengikut Kristus, tetapi api itu justru menyelamatkan orang percaya, menyelamatkan orang yang mengikut Kristus. Tetapi dia atau api itu akan membahayakan, justru mematikan orang-orang yang tidak setia, orang-orang yang tidak mau mengikut Yesus di dalam hidupnya. Api kematian akan menjemput orang-orang yang tidak mau mengikut Kristus. Api kematian akan menjadi warisan bagi orang yang tidak mau menerima keselamatan di dalam hidupnya. Demikian juga dengan pertentangan. Yesus bukan mau membawa pertentangan bagi sesama orang percaya. Yesus bukan mau membawa pertentangan bagi jemaat HKBP Makassar. Yesus bukan mau membawa pertentangan bagi jemaat, bagi warga Batak yang ada di kota Makassar. Tetapi pertentangan itu bisa terjadi kepada orang-orang yang tidak mau yakin, yang tidak mau percaya, yang tidak mau menerima Yesus di dalam hidupnya. Dan ini pasti akan terjadi. Orang yang mengikuti Yesus, orang yang percaya kepada Yesus, orang yang taat kepada Yesus, pasti akan bertentangan dengan orang yang tidak mau percaya kepada Yesus. Biarpun dia satu keluarga, biarpun dia satu rumah, biarpun dia satu komunitas, biarpun dia satu jemaat, pasti ada pertentangan, pasti ada perbedaan, bahkan pasti
ada perpecahan karena masing-masing sudah punya tujuan, masing-masing sudah punya rencana ke depan, masa depan yang telah disediakan Tuhan bagi kita. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Kristus Yesus, ada 3 poin, 3 pokok yang bisa kita lihat dari nats ini untuk semakin memperjelas, untuk semakin meneguhkan kita untuk mengikut Yesus. Yang pertama, bahwa Yesus datang ke dunia ini, Dia akan memurnikan siapa yang percaya, siapa yang taat kepada Allah di dalam hidupnya. Dia akan datang untuk memurnikan. Ini pertama sekali disuarakan Yesus kepada para murid, para rasul yang selalu mengikuti Yesus, yang menyatakan dirinya percaya kepada Yesus, yang menyatakan dirinya mau mengikuti Yesus. Tetapi Yesus mau memurnikan mereka, memurnikan orang-orang yang mau mengikuti Yesus, orang-orang yang mau makan, yang diundang Yesus, yang diberi Yesus makan. Apakah mereka murni untuk mengikuti Yesus? Apakah mereka murni percaya kepada Yesus? Apakah mereka datang kepada Yesus hanya untuk kenyang? Apakah mereka datang kepada Yesus hanya untuk memohon berkat? Tentu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, pemurnian sangat-sangat perlu di dalam mengikuti Yesus di dalam kerajaan Allah. Karena tidak mungkin orang yang tidak percaya, orang yang tidak taat kepada Yesus, orang yang tidak percaya kepada Allah, memasuki barisan Allah, memasuki barisan Yesus untuk menuju kehidupan yang kekal. Itu hal yang mustahil di dalam kehidupan manusia. Tetapi orang yang betul-betul murni dan selalu hidup sesuai dengan kehendak Tuhan di dalam kehidupannya sehari-hari, itulah yang dapat dan itulah yang ikut dalam perjalanan menuju kehidupan yang kekal, menuju apa yang dijanjikan Yesus bagi orang percaya. Tentu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, para murid yang selalu mengikuti Yesus tanpa percaya, mereka akan tersingkir, mereka akan keluar dari perjalanan, dari arak-arakan bersama Yesus. Dan ini juga menjadi peringatan bagi kita, bagi semua orang yang hadir pada saat ini, orang yang beribadah pada saat ini. Mari kita menguji hati kita, menguji pikiran kita, menguji keyakinan kita kepada Tuhan. Apakah kita murni mengikut Tuhan? Apakah kita murni mengikuti Yesus, murni percaya kepada Yesus di dalam kehidupan kita? Ini sangat penting Bapak, Ibu, dan saudara-saudara. Sama seperti yang diperbuat Yesus kepada murid untuk mempertanyakan iman para murid, ini juga menjadi pertanyaan bagi kita di dalam kehidupan kita. Hanya orang yang percaya, hanya orang yang taat, hanya orang yang setia, orang yang mau melakukan kehendak Tuhan di dalam hidupnya, itulah yang kita katakan murid Yesus. Itulah yang berjalan dalam arak-arakan orang beriman menuju kehidupan yang kekal. Yang kedua Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang mau kita lihat dari nats ini, Yesus mau mengingatkan, ternyata banyak orang yang mau hidup di zona nyaman tanpa ada konsep di dalam hidupnya.
Hidup di dalam zona aman berarti dia hanya memikirkan baik-baik. Molo di hata batak di dok mai halak sai holan naeng si dengga tu salut halak nang pesa sitong na dang uli dang denggan manang dang isa sitong na asli na. Di hata batak majolo hudok ilustrasyon. Di sada huta ala nasyakuta mahami. Di sada huta adong do sada amana luar biasa. Sada amana luar biasa sudah mamuji. Ala tung denggado ngoluna. Denggado sahalana. Jala tung denggado dihanguluhon akaruhut-ruhut di tonga-tonga ni parnguluo sigano pari. Molo sian hata nasay jojo taingi ni manang nasay tapangido di nguluta anggo hamoraon nunga sikop hasang apon nunga sikop hagabeon nunga sikop anggo tung ibana nunga tung martua jalaboy madohonota nunga naung masuk ibana tu horong naung saur matua manang nalomu tibo muse mauli bulung. Alai marujung maamatai. Sude maro sian sahutai. Alai dohot maro sian keluar daerah. Bahkan dohot sian luar pulau pe gudang donaro dung naro amatai. Sahat ma tu acara tersomal doi tapatupa di huriata manikir madohata madisi sesuai dot horong-horong na. Dimulai pangulani huria mabain acara asa ta mulai madok hata. Dimulai mamadok hata. Sudedo atong siya kuria mamuji. Roma akka parhalado tung takas do pamujion na. Tung na burju do amataon. Jala odo na burju di huria. Siya nasa na adong di bana di pasahat do tu huria. Siya nasa gogona di patupa do tu huria. Sian nasa sude di pasahat do tuhuria macai burjudo amat taon sahat mamu setu punguan aka ina sude do madok anggo amat taon tung luar biasa do burjuna dang jadi pesta nami anggo soalani amat taon na mangurupi hami sahat mamu se makatai tu naposo tong songoni madok naposo anggo amat taon na burju jala se diurupi dohami alai dung sai sia kuria pinasahat ma muse tu donga sahuta sahat tu hula-hula sahat tu aka ale-ale tohomat tong sude madok anggo hula-hula tung takas do di papuji-puji songoni dohot nang akale-ale alai marudur ma ale-ale tung macegodang ay tung macegoda kia do ale-ale ni amatai parjolo ale-ale na dongan na sa kantor hian Roma dongan na sa kantor sudedo mamuji dongan na sa paredean Roma madokhata sudedo mamuji-muji alai mulai berkembang Roma dengan nasa parmeaman anggo amat tao dengan nami sa parmeaman doon dan jadi mamuka meja hami anggo sa joloro amat taon ikut joloro amat tayo sa di mulai na mabuka meja sudah mama mulai roa kan dormon ay si buka meja do hapetong amat taon lanjut mamuse tu na madok hata tu na asing
Roma dongan na pagkain. Anggo soroa mataon tu sojolobor hatami makain. Ay ko na mataon do manyewa perahu manang kapal na metmet asaboy hami makain. Tong do pesongon na tabo. Alay martaba maakasidok hata. Sude maale-alena. Dohot maale-alena na say marguru tu akka uti-utian. Anggo amataon dongan nami do marmocat do mulana. Alay los marsiajar rohami dohot aka ilmu do parbinotoa portibion. Asa ujago do amatau siak kami anggo parbinotoa portibi dohot aka ilmu portibionin. Naing dohono nakamang godang do bisa sitong na malo binuka sude song na sutar buka. Alay neng dohono ta godang do jolmai manang godang do portibion adong say patuduhot dirina tu sude manang dia pitaho tanpa adong membedakan dia do na patut si ulahononna, dia do na patut si hutononna, dia do na patut nagabe si padengga-dengganonna di bagasan panguluonna. Semula hulak duai hurenungkan di tiki berkunjuk kami adong amata si matupang di son. Hudok mahusi pun nanget amang PH si matupang sian BPK. Lau hami di jona sida hami berkunjung sude pangulan apun timer baru rona sida tu Makassaron. Di dok na sida songonon. Amang padita seholam marededo hula dijabu jala sejujo jumojot mau do tu gareja manang na dia au martugas mulai siap Palembang tu Lampung tu Palu tu Papua sahat muse tu Makassaron di dok nasida songonon huhilala tempat na paling tepat manang inganan dohot waktu na tepat molo sahat tu gareja molo disi marsaur marpungu dohot akadongan boy marede nang ditongan ibagas. Pasti doi suatu gambaran nalau patuduhon sada identitasta dohot na patuduhon hadiriota lau mangolu mangula unang salah tempat. Ay gudang paredean tempat paredean alay boy do gabe salah penilaian. Boy do gabi salah terseret goar, boy do gabi salah terseret ng pangalaho dohot ya kaulaon. Alay na pasti ng dohonota ka mga kainang. Ikunadong do prinsip, ikunadong do ketegasan, ikunadong do haputusan buatota, mangihutoni sedohita, mangihuto debatado, mangihuto portibiodo, manang mangihuto debata, manang mangihuto portibi. Ikut tegas dohita na mangihuto debata ido na pinaluana ido na dapotan hanguluan alay anggo so mangihuto debata anggo na mangihuto portibiodo tutu ido na masuk tu api na soramitopi ido na masuk tu api na api na rokoi jala halak na maniup tu hatta alay maniup portibion dang dijakut tu hatay ay dangadong na boy na dangol-dangol sisilon dangadong na boy akka na maniup dua iko sada do sioloan iko sada do siudukonota ido didok hata ni debata dang taroloa kalak manang dang taroloa jolma dua tuanna dua debatana ise masiolo anna molo dua di partuan molo dua debatana alania kamanga kainang lau sido jou-jou lau sido gora-gora ni hata ni debata unang olo hita di zona nyaman alay ambil keputusan saya mengikut Yesus ikutlah Yesus saya mengikut dunia ikutlah dunia. Dangadong na dangol-dangol si Silon. Boy do tajahan no di Matius 5 ayat 37. Takas do di dok disi. Katakan iya kalau iya, tidak kalau tidak.
Selebihnya itu dari si iblis. Pengambilan keputusan juga itu diambil Joshua. Katakan sekarang, siapa yang mau kau ikut? Apakah Tuhan? Apakah dunia ini? Ini juga menjadi suara Tuhan bagi kita yang hadir pada saat ini untuk mengambil keputusan di mana kita berada, di mana kita untuk mengikut Tuhan di dalam kehidupan kita. Yang pasti harus memilih jalan, harus memilih mana yang terbaik di dalam kehidupan kita dan di dalam masa depan kita. Yang ketiga, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, melalui firman Tuhan pada saat ini, kita mau diajak untuk berusaha keras, untuk selalu berusaha membina keluarga kita, anak kita, dan semua keluarga inti kita untuk dekat kepada Tuhan. Dan untuk selalu setia dan taat untuk memuji Tuhan di dalam kehidupan kita. Itu luar biasa yang diingatkan Yesus yang kita baca dalam Nats pada hari ini, ayat 52 sampai ayat 53. Pada akhirnya tidak keluarga yang menentukan siapa yang ikut dan siapa yang memiliki kerajaan sorga, tetapi keputusan masing-masing, keputusan pribadi kita di dalam mengikuti Yesus. Tetapi biarpun keputusan pribadi dan keputusan kita masing-masing untuk mengambil jalan kita, jangan mau tertinggal anak kita, jangan mau meninggalkan istri kita, jangan mau meninggalkan menantu kita. Mari kita ajak bersama-sama untuk ikut bersama menikmati kehidupan yang telah Tuhan sediakan bagi kita. Karena pada akhirnya bila kita di keluarga tidak satu iman, bila di dalam satu keluarga tidak murni untuk mengikuti Yesus, pasti di sana ada perpecahan, pasti di sana ada pertentangan di dalam hidupnya sehari-hari. Itu suatu kepastian yang telah digambarkan Yesus melalui nats dalam Lukas 12 ini. Yesus mau menyatakan bahwa setiap orang, setiap keluarga akan ikut bersama di dalam komunitas orang yang menerima kehidupan kekal bila bersama-sama ikut, percaya, yakin, dan murni untuk mengikuti Yesus, untuk setia dan taat kepada Allah. Orang yang tidak setia dan taat kepada Allah pasti akan berbeda jalannya. Makanya dalam dogma yang kita ajarkan di tengah-tengah gereja kita, atau dalam konfesi gereja HKBP, itu diajarkan bahwa kita masing-masing mempertanggungjawabkan hidup kita, mempertanggungjawabkan pekerjaan kita, mempertanggungjawabkan iman kita di hadapan Tuhan. Ada beberapa orang yang bertanya sewaktu PA Ahmad dan Ina beberapa hari yang lalu, menanyakan apakah kita masih bertemu dengan suami kita, dengan anak-anak kita nanti di sorga. Apakah kita bertemu dengan istri yang kita sayangi? Apakah kita bertemu nanti dengan anak-anak kita di sorga setelah kita meninggalkan dunia ini? Tentu jawabannya ada dua. Ya, bagi orang-orang yang bersama-sama setia dan taat dan betul-betul sama-sama mengikuti Yesus. Tetapi tidak bila iman kita berbeda dengan suami, bila iman kita berbeda dengan anak-anak kita, tentu tidak akan sama. Itu keyakinan kita dan itu yang diajarkan dari firman Tuhan kepada kita, bahwa orang percaya
percaya akan bersama-sama hidup di kelak di kerajaan sorga bersama-sama Dia, bersama-sama dengan Allah kita. Tetapi orang yang tidak setia, orang yang tidak taat, dia akan ke jalan yang berbeda. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, ini mau mengingatkan kita, nats ini mau memanggil kita. Mari kita membawa keluarga kita, mengajar anak-anak kita, mengajak orang-orang yang di sekeliling kita, supaya mereka setia dan taat kepada firman Tuhan, supaya mereka juga mendapat kehidupan yang kekal. Kita bisa bergandengan tangan sebagai orang percaya di sorga kelak bersama Tuhan kita, bersama Allah kita yang telah mengasihi kita. Itulah visi kita, itulah harapan kita, itulah tujuan kita. Mari untuk selalu membawa keluarga kita harmonis, selalu mengikut Tuhan, sehati dan sepikir hanya di dalam Tuhan, untuk memuliakan Tuhan, sehingga kita bersama-sama dengan Dia di kehidupan kekal. Inilah tahun kesehatian kita. Inilah perayaan di tahun kesehatian ini, mengajak kita semua warga jemaat dan semua yang hadir dalam ibadah ini pada hari ini, mari bergandengan tangan dengan betul-betul murni percaya kepada Yesus, mengandalkan Yesus di dalam kehidupan kita, mengandalkan Yesus di dalam segala perbuatan kita, dan juga mengandalkan dan beriman di dalam pelayanan kita. Mengandalkan Yesus dan beriman kepada Yesus, itulah memotivasi dan mendorong kita untuk berbuat, untuk melayani, untuk melakukan apa yang bisa kita lakukan demi kebersamaan kita, demi kesehatan kita, di tengah-tengah kehidupan dan kebersamaan kita, dan juga di tengah-tengah gereja kita. Puji Tuhan, hari ini kita undang punguan-punguan marga yang ada di Kota Makassar ini dan sekitarnya. Kita mau bergandengan tangan melalui tahun kesehatan ini untuk menggerakkan, membawa semua orang Batak, untuk membawa semua orang percaya kepada Yesus, untuk semakin maju di daerah ini, yang mau membangun, yang mau hidup bersama, yang mau saling menolong, yang mau juga untuk bergandengan tangan dengan pemerintah, membawa kedamaian, keamanan di tengah-tengah daerah kita. Karena di mana kita hidup, di sana kita akan hadir sebagai berkat di tengah-tengah dunia ini. Demikian juga saudara-saudara kita yang kita undang, orang-orang yang percaya kepada Yesus pada saat ini. Ini mau menunjukkan bahwa kita yang hadir pada saat ini mau bersatu hati, bergandengan tangan untuk melakukan yang terbaik, untuk melakukan apa yang Tuhan inginkan dari kehidupan kita sebagai orang percaya, sebagai orang beriman. Tuhan Yesus menguatkan, Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Mari kita berdoa. Kami bersyukur dan berterima kasih Tuhan. Engkau telah memanggil kami untuk membaharui iman kami, membaharui kepercayaan kami dan pengenalan kami akan Engkau yang telah menyelamatkan kami, yang telah menebus kami. Sehingga kami orang-orang yang mampu dan mau mengambil keputusan dengan murni mengikut Engkau di dalam kehidupan kami. Hanya di jalan-Mu kami berjalan, hanya di dalam keinginan-Mu kami berbuat, dan juga bisa bergandengan tangan sesuai dengan iman kami kepada Yesus yang telah mempersekutukan kami, yang telah menyelamatkan kami. Tolong kami Tuhan, di tengah-tengah keluarga kami untuk bergandengan tangan, dengan harmonis selalu mengikut Engkau, dengan mengajar dan membawa semua keluarga kami untuk percaya dan untuk mengikut Engkau,
agar mereka juga setia dan taat kepada Tuhan, sehingga kami bisa bersama-sama untuk memiliki kehidupan yang kekal yang Tuhan sediakan bagi kami, yang Tuhan sediakan bagi orang percaya, sehingga tidak ada yang tertinggal satupun. Keluarga kami, anak-anak kami, semua orang yang dekat kepada kami betul-betul ikut menikmati hidup yang Tuhan sediakan, yaitu di paradaiso yang Tuhan sediakan bagi kami. Siang ini Tuhan kami berdoa dan bersyukur untuk acara-acara kami pada hari ini. Dalam perayaan kami di tahun kesehatian ini, Tuhan jadikan perayaan kami untuk mengajak kami bergandengan tangan, sehingga kami bisa satu hati, satu pikiran, satu tujuan dan satu kasih di tengah-tengah kehidupan kami. Terlebih-lebih di tengah-tengah gerejamu, di dalam pelayanan kami di gerejamu. Tolong kami di dalam melanjutkan acara kami pada hari ini. Biarlah Tuhan yang campur tangan, agar apa yang kami lakukan satu hari ini itu menjadi pujian kami kepada Tuhan, karena hanya Engkau yang dimuliakan dari semua kegiatan-kegiatan kami. Biarpun pada hari ini kami mengundang para pemimpin kami di beberapa kota dan kabupaten di Provinsi Sulawesi Selatan ini. Tuhan yang menghantarkan mereka bisa bersama kami bersyukur, merayakan sukacita kami pada hari ini. Dan Tuhan kiranya untuk mempersiapkan hati dan pikiran kami untuk bisa bersekutu bersehati dengan pimpinan kami, dan sekaligus menjadi komitmen kami untuk membawa yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kami di kota ini, di mana kami ditempatkan, di mana kami Tuhan tempatkan untuk bisa hidup, bekerja, dan untuk memuliakan Engkau. Biarlah semua panitia, semua yang berperan pada acara ini, Tuhan berkati, beri kekuatan, beri hikmat dari surga, agar apa yang kami lakukan pada hari ini itu membawa kami semakin satu, semakin bergandengan tangan ke depan di tengah-tengah kehidupan kami. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk acara-acara di tengah-tengah gerejamu. Tuhan kiranya memberkati. Biarlah seluruh acara yang akan kami lakukan di tengah-tengah gerejamu ini untuk membawa kesatuan dan sukacita bagi kami dan kemuliaan bagi Tuhan. Bapa di surga, kami berdoa untuk jemaat-Mu, saudara-saudara kami yang kami kasihi yang sakit pada saat ini. Inang Simatupang boru Simanjuntak, Nyonya Banjarnahor boru Manulang, Parulian Pasaribu, Nyonya Sipayung boru Napitupulu, Situa Dr. Andus M. Sinaga, Nyonya Situa G. Manurung boru Sinurat, Situa Perem Sinaga, Aha Manurung, Nyonya Naibaho boru Pasaribu, Nyonya Sitanggang boru Huta Barat, Nyonya Gultom boru Pardede, Nyonya Silitonga boru Samosir, Nyonya Saragi boru Panjaitan, Nyonya Simatupang boru Siregar, Insinyur M. Simatupang, Nyonya R. Simanjunta boru Sinurat, Nyonya Aritonang boru Huta Barat, Gilbert Silaban, Nyonya Tampubolon boru Siahan, BP Sinaga, Nyonya Sitorus boru Panjaitan, Nyonya Sigalingging boru Silaban, South Napitupulu, Nyonya Situa M. Sinaga boru Bukit, dan mungkin masih banyak yang tidak bisa kami sebut namanya satu persatu. Kami menyerahkan mereka kepada Tuhan. Kiranya Tuhan yang menjamah mereka, yang memberi kesembuhan kepada mereka, memberi berkat-Mu melalui makanan dan obat yang mereka konsumsi, agar mereka semakin sehat
dan bisa bersuka cita dan bisa bersama-sama dengan kami ke depan untuk bersekutu, untuk beribadah, untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Demikian juga Tuhan, saudara-saudara kami yang bersuka cita minggu ini, yang berulang tahun kelahiran dan juga yang berulang tahun pernikahan, kami bersyukur dan berterima kasih atas anugerah yang Tuhan anugerahkan di dalam kehidupan mereka, memberikan umur yang panjang kepada mereka. Dan kami bermohon Tuhan kiranya menambahkan umur yang panjang kepada mereka dan menambahkan sukacita di dalam kehidupan mereka. Beri kesehatan dan Tuhan menganugerahkan yang terbaik di dalam kehidupan mereka. Dan beri kebahagiaan bagi keluarga yang berulang tahun pernikahan, agar mereka semakin merasakan indahnya hidup di dalam keluarga yang Tuhan tetapkan di tengah-tengah dunia ini. Dan juga kami berdoa dan berterima kasih atas seluruh jemaat-Mu yang telah mengenal begitu banyak berkat yang Tuhan anugerahkan di dalam kehidupan mereka, sehingga mereka mempersembahkan dari apa yang Tuhan berikan kepada mereka melalui persembahan di tengah-tengah gereja-Mu. Tuhan, terimalah persembahannya. Tuhan berkati mereka. Tuhan semakin memberkati seluruh usaha mereka, pekerjaan mereka, dan kehidupan mereka, memberkati seluruh keluarga mereka, agar mereka semakin mengenal bahwa Engkaulah sumber berkat yang selalu memberkati kami di dalam kehidupan kami. Ampuni kami dari segala dosa dan kesalahan kami, agar kami layak menerima berkat-Mu. Di dalam Yesus Kristus, terimalah doa kami. Amin. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih, kita akan mengantarkan persembahan kita ke depan, tetapi nanti di tengah atau di belakang akan dipersiapkan juga nanti peti persembahan, agar kita nanti dibagi dua, yang di belakang untuk mengumpulkan persembahan, yang di depan ke depan. Mari kita bernyanyi dan memuji Tuhan melalui nyanyian nomor 754 ayat 1, Goklas Niroha au dingolukon. Thank you.
Dihamu kamanami nanami hu pangidohami majongjong mahita saluhutna sahat tuna manutupan non ibadah tahun. Hamu kadongan nunga tadai jalata halaso pasu-pasu ni debata marhite parbue ni nataula songon nani dok ni upasa madohonon langit di atas ni si majujung tano sai ni degehon manupak madebata sahat hita matua bulung dilehot tua dohot hadameon horas mato dimadingin pir mato dimatogu sa itu hatta mamangiring-iring asa lelek kita mangolu sahat-sahat ni solu sahat matubatean nunga sahat tapat di patu pahuriata pesta budaya sadarion sahat mahasadaon dot hadameon sahat manang dohot las nirohang atong borhat mahita mabuan jala patuduhon hasadaoni marojahan di holong ni roha di Tuhani di parngoluota siganu paribe alania mang parbual pargoci Allahu ilalahami do pabahenan di debatanong pamonak kami maralohod dosai dohot mangalehod di hami hamonangan maralohon si polisi gabe di pasada hami di tahun hasadaon ni rohaon manang tahun kesehatianon alani bay damang ma godang si monang-monangi gabe mamang
ala paujungot ta makatortor ta kamangakai nang taparadi madirita lau mamasuki tutortor hasahatan do si tio-tio jaladung sayan non tutortor si hasahatan do si tio-tio totong mahita jongjong umare dehitan non baru tatutuk ma parmingguota sadarion alania mang pargual pargoci nungatung las rohanami jala sikopu jalohami las ni roha sadarion di tonga-tonga ni permingguon marhite akatortor nami diadupan ni debata asatung debata marsangap marhite budaya marhite akatortor nami alani amang baik damang magodang hasai hatani laos padomu ma tu godang si tio tioi. Gabe mama. Atong tabuji matu hata maredehita sian bukwede nomor 710 ayat 3. Ulana dengan Tuhan sude songon binaya Tuhan ingot urung iluhut nagale gawe parholong maho tapasahat mapilian na tapapungon tu adopan ni debata martangi yang mahita ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na denggan dohot na saulibasan na mauliutus upasahat tami masian na nilihon mitong hami pilian nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami pilianon pati bulo na rajaom mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portebion buhay marohanami marhite-hite tordem asalam mutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasamani lehone doni rogi pamakaku osado gogoke rogi solo Alea manami na di Banua Gijang sa pinurbadia magwarmo sa Roma harajon sa South malomon ni roham di Banu tongon son na di Banua Gijang lehon matuhami sa daron hanguluan siapari sa samadosa nami son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago Dona
jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Di hamua manami nanami adorang sohu pasatami tu protokol ado mang napiga hal nanang si pasahaton nami na parjolo udutatta dope ulota selesai ibadahon pasahaton ulos tuaka ruas ni huria naung 75 tahun di ulang tahun ni huriata di hari naung salpu 21 Mei 2022. Napaduahon tu takas taparrohaw na kamang jam 10 sada o 45 jam 10 sada o 45 ngakot takas radehi tahudul di sonan non manomu tamueta ala hadir doa mata wali kota dohot Ketua DPRD Kota Makassar jala tahirim do hadir amang bupati sian Kabupaten Goa lausoni nang amang bupati sian Kabupaten Maros lausoni nang bupati sian Toraja lausoni nang wakil bupati sian Toraja Utara dohot manang napiga ano nakaudangata kamang alani elehelek nami do komos saleleng acara hita asa di bagasan nama silehona roha asa hohom niak kita patuduhon na tutuhi tamangulu di tahun kesehatan onwaing jala tahamulate hoddo rap dohot aka amata inata na taholongi pengurus ni sude punguan marga na adong di Makassar do sekitarna tahirim doan non nasida manortor dung selesai non sian aka pimpinata jala laos disiman non pasahatot tatu nasida hamulateon ni rohata sia kuriata naung se mangalehon roha mangalehon pikiran di perdalan ni huriata nang perdalan ni halak batak na adong di kota Makassaron asa boilam tu dengan nakapunguan di Makassaron alani tahalasoma nang kehadiran nasida lausoni nang dia ka kehadirat takamanga kainang nasa natboyan non mulai jam 2:30 marolopolop dohita hobar di acara naboyan no diatur ho panitia alay naing masaluhut naing mabelas rohata marolopolop pita alay kotakas patuduhon kesehatian hasadaw ni rohata mangolu mardala di tonga-tonga ni huriata alani hupasatami ma tu protokolo mangaturhon ulota asa perjolo ma napasaton ulos tu aka amata inata naung 75 tahun di tonga-tonga ni huriata pasatami ma tu protokolo bukannya ada itunya lagunya apa? Ya, tim multimedia bisa datang ke satu orang sini.
Tim multimedia. Anak-anak kami, tim multimedia. Kami beritahukan untuk anak-anak sekolah minggu seluruhnya supaya masuk ke gedung sekolah minggu. Anak-anak sekolah minggu dipersilakan masuk ke gedung sekolah minggu bersama-sama dengan ibu guru sekolah minggu. Ayo. Ya, tim multimedia. Tunggu, asal jam. Pernah diulus ya? Isi. Jadi asa masuk kita tu acara berikutnya hujo hamima master seremonial nami Ima Amang S Pangaribuan Opung Abaduli 7 Mahita. Iya. Tudongan situa wilayah. Mulu adong na melapor di hita neneng majau laulos asarotuson. Akaruas ni huria na melapor tu situa wilayah asarotuson.
Dari abang ada? Dari abang ada? Iya. Kan isi abang soalnya Taman Urung harus dekat.